Tuhan berkati teman kami yang akan mendatangi dari awal belajar kami hingga akhir. Tuhan bimbing dalam kesembuhan kami sekalian. Pertama, menghargai pendapat dari pihak yang lain. Yang kedua, memiliki aturan dan sanksi yang adil. Yang ketiga, bertanggung jawab untuk semua tindakan atau keputusan. Keempat, memberikan kebebasan kepada orang lain untuk berpendapat. Yang kelima, aktif dalam kegiatan di lingkungan masyarakat. Yang keenam, menyelesaikan masalah secara damai agar tidak terjadi perselisihan. Yang ketujuh, menerima kritikan dan saran dengan lapang dada. Yang kedelapan, mengikuti aturan yang berlaku di stasiun. Itu yang pertama, itu ketua OSIS yang bernama Adriana HF, dan yang kedua adalah wakil ketua OSIS yang bernama Aliandro Jameske. Yang pertama itu sekretaris 1 Octavian Ani. Selamat siang teman-teman dan Pak Guru. Di sini saya akan mempresentasikan hasil dan seperti itu. Perkenalkan, nama saya Andreas Hermanto. Saya Cynthia Saragas. Pertama, menyetarakan kepentingan bersama di atas kepentingan pribadi. Yang kedua, melihat ketua OSIS atau ketua kelas dan lingkungan struktur organisasi sementara negeri Satu. Ketua OSIS Aliandro Jameske, sekretaris 1 Octavia Orbiata, sekretaris 2 Diari PH, bendahara 1 Sesita Melina, bendahara 2 Majalina Jebak. Perkenalkan, nama saya Perkenalkan, nama saya Gusti Kawoto. Perkenalkan, nama saya Diana Nurti. Perkenalkan, nama saya demokrasi. Yang pertama itu menghargai pendapat orang lain. Yang kedua, bersikap adil pada semua orang. Yang ketiga, memiliki rasa tanggung jawab. Yang keempat, mengutamakan kepentingan bersama. Yang kelima, berdiskusi bersama. Yang keenam, datang tepat waktu. Kelas nomor 7, mengikuti peraturan.
tentang organisasi ada ketua OSIS, wakil ketua OSIS, sekretaris 1, sekretaris 2, bendahara 1, bendahara 2. Teman-teman, terima kasih atas kesempatan yang sudah diberikan kepada kami. Perkenalkan, nama saya Putri. Saya merupakan perwakilan dari kelompok 4 untuk membacakan hasil diskusi kami. Contoh-contoh sikap demokrasi yang pertama adalah bersikap religius, yang kedua selalu jujur, yang ketiga toleransi, yang keempat melaksanakan piket kelas, yang kelima solidaritas, yang keenam bertanggung jawab atau mandiri, yang ketujuh integritas, yang kedelapan nasionalisme. OSIS SMK Negeri 1 Waingapu ada ketua Adriana, wakil ketua Alexander James K, sekretaris 1 Oksasia Orinda Ngahu, sekretaris 3 Yari Ahaba, bendahara 1 Selvita Muina, bendahara 2